Taman Nasional Bantimurung mulai ditetapkan menjadi wilayah konservasi alam pada tahun 2004 lalu. Taman dengan luas sekitar 43.770 hektar area ini terletak di Kecamatan Bantimurung, Maros, Sulawesi Selatan. Taman Nasional ini tidak hanya diperuntukkan sebagai tempat perlindungan hewan-hewan khas saja, namun keindahan dan pesona alamnya membuat tempat ini juga layak dijadikan tempat wisata bagi siapapun yang ingin berkunjung. Sejuknya air terjun Bantimurung yang bersumber dari Gunung Bulus Saraung dengan suhu dingin yang menembus kulit membuat banyak orang menyenangi tempat pemandian ini. Air terjun ini memiliki ketinggian sekitar 15 meter. Airnya jernih dan sejuk, serta memiliki arus yang sangat deras sepanjang tahun. Tepat di bawah air terjun, terdapat landasan batu kapur yang dapat digunakan sebagai tempat pemandian. Menuju ke Gua Bantimurung yang berada sekitar 1 km dari air terjun. Anak tangga yang dilalui cukup banyak dan sangat menanjak. Setelah itu kembali berjalan di jalan setapak. Jalan setapak yang dilalui begitu tenang dan damai. Aliran sungai sumber air terjun terasa dingin di sepanjang perjalanan. Tepat di depan anak tangga gua, terdapat sebuah danau yang sangat indah. Airnya yang berwarna hijau terlihat jernih dan tentunya sangat begitu segar. Di atas danau itu, kumpulan kupu-kupu yang terbang menambah keindahan danau ini.
airnya tidak pernah bertambah, tidak pernah berkurang juga. Terus airnya mengandung sulfur atau belerang, maksudnya disebut sulfur alun hujan.